Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Su. Bir makine inceleme videosu çekmiştik, dövme makinesi. Ama çok uzun olduğunu fark ettik. O yüzden ikiye böldük. Murat'ın Thomas isimli rotary makinesiyle Hawk Pen ve Stingray X2'yi deneyeceğiz şimdiki videomuzda. Bunların da işleyişinin diğerlerinden farkına bakabilirsiniz diğer videoları da izleyerek, diğer videoyu da izleyerek. Şimdi en son şey demiştim, alet işler el övünür diye bir laf vardır. Yani iyi makine almış olmanız tabii ki de size huzur getirir şey konusunda, makinede herhangi bir sıkıntı yaşamamanız konusunda. Fakat iyi makine aldığınızda iyi gölgeler atacaksınız diye bir şey yok. Yaptıkça gelişen bir şey bu. O yüzden yani ilk başta çok iyi makineler, çok böyle pahalı makineler almanızın hiçbir anlamı yok. Ben hep böyle düşünüyordum. İşte ama iyi makine lazım, iyi makine olursa her şey çok iyi olur falan diye düşünüyordum. Ama sonrasında öğrendim ki çok böyle ucuz bir makineyle bile çok iyi işçiliklerin çıkarılabileceğini, ünlü dövmecilerin böyle şeylere hiç takılmadığını, el yapımı makinelerle dövme yaptıklarını falan öğrendim. Hatta Ankara'da bir arkadaşım var. Onun yani şu an maddi durumu iyi, çok iyi dövmeler yapıyor. Hani çok iyi, en iyisini alabilir. Ama diyor ki benim bir tane el yapımı makinem var. 7 senedir onu kullanıyorum. Ondan vazgeçemiyorum. Yani onun yerini tutan herhangi bir başka bir makinem olmadı diyor. Çizgilerini göreceksiniz çocuğun. Mükemmel çizgiler atıyor. Yani olayı makinenin fiyatıyla bağdaştırmayın. Şimdi Stingray X2'yi deniyoruz. Şöyle. Tabii önce şeyi takmam lazım. Çıkışı var. Aynen şeyde kalmış. Neotat'tayken kalmıştır. Bu arada şunu da göstereyim. Bunu yine Deniz arkadaşım gösterdi bana, söyledi. Pedal yerine geçiyor. Sürekli ayağınızla pedala basmaktan sıkılırsanız böyle bir sistem. Bu şekilde açıyorsunuz. Kapatana kadar kullanıyorsunuz. Bu benim işime geliyor. Hawk Pen'de alıştığım için. Ama siz ayağınızla basmaya alıştıysanız ona da devam edebilirsiniz. Şimdi bunun iki girişi var arkadaşlar. Bir clip cord girişi, bir de normal standart giriş var. Ben şimdi bu orta segment adaptörümün olduğu standart girişe taktım. Hawk adaptörlerle bunu yapabiliyorsunuz. Bu yani çenenin Hawk adaptörü işte çok daha kaliteli. Yıllardır kullanıyorum, herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Onunla kullanırsanız makinenin randımanına daha uygun hareket etmiş olursunuz. Çünkü kaliteli makineyi kaliteli adaptörle kullanmanız öneriliyor makinenin sağlığı için. Bunu da işte Deniz'den bir dövmeci abimiz söylemişti. Şimdi şunu ayarlıyorum. Rotary makine, yani bu makine sesli. Hani çok böyle az önceki Neotat gibi değil. Bunda lastik kullanmıyoruz. Şurasında bir sistem var. İğneyi taktıktan sonra şu şekilde ayarlıyoruz. Çok fazla böyle sıkıştırmıyoruz ama zorlamıyoruz. Sadece sabitlemek adına bu yeterli. Şuradan da ayarını yapabiliyoruz. İğnenin uzayıp kısalma durumunu. Şu an deniyorum. Şu an bu çok sıkıştırıyor. Evet. Şu ana kadarki çizgilerin arasında En iyisi olabilir mi bilmiyorum. çünkü tüfek gibi makine arkadaşlar. 2 sene ya da 3 sene olması lazım bu makinelerin garantisi. Alman malı zaten. Çok iyi oluyorlar.
yalnız Alman malı diyorum ama herhangi bir sorun yaşarsanız ve garanti kapsamında Almanya'ya giderse 6 ay falan gelmiyor. Ya adamlar bir şey üretmekte çok iyi ama tamirinde yani Türkiye kadar iyi değiller bence. Çok sinirlenmiştim ben. Halk'ta çok beklemiştim. Hatta bahsettim diğer videoda. Halk tamire gittiğinde artık geri gelmeyeceğini fark edince uzun bir süre bu makineyi o şekilde alıp kullanmıştım. Bu daha sonrasında bana denk geldi. Şu an dediğim gibi 2700 ya da 3700 müydü? Stingray makine bu. Tam olarak hatırlamıyorum fiyatını. Ama ben çok uygun fiyata aldım. Dediğim gibi set halinde, biri maddi durumunda sıkışmış maddi olarak. Bana çok uyguna vermişti. Çok mutluyum. Canım. Bayağı ama ince ayarları falan var, güzel mi? Değil mi? Daha yeni çünkü yine Deniz'e yağının bakımını yaptırdım. Bir de makinelerin her 6 ayda bir bakıma gönderilmesi gerekiyor bence. Özellikle bu şekilde rotary, içinde dönen bir mekanizması varsa. Çünkü oranın yağı bitiyor ve artık makine böyle hani araba gibi düşünün ya. Arabayla çok benziyor sistem. Şimdi gördüğünüz gibi çizgiler çok net. Yapay deride olmasına rağmen kalıp gibi çizgiler çıkartıyor. Bir de gölgeyi deneyelim. Yani seste de hiçbir bozulma. Evet. Bir de ben bu arada 9 RL ile şu şekilde work gölgesi atıyorum. Yani size sistemi göstermek için atıyorum. Normalde böyle bir şeyin içini pürüzsüz boyamak için bu tarz bir iğneyle tabii ki de yapmayacaksınız. Ya RS kullanmanız lazım, yani gölge iğnesi, ya da Magnum gibi geniş fırça şeklinde iğne kullanmanız lazım. Yani şunları göz ardı edin. Ben sadece sistem nasıl yürüyor, makine nasıl işliyor ona bakıyorum şu an. Bunu göstermeye çalışıyorum. Zaten bunda ne kadar bastırırsam bastırayım gram bir zorlanma hissetmiyorum. Bakın. Hem dolgularda çok iyi, hızlı bir şekilde dolduruyor. Kapatmadan şeyi gösterelim. Az önceki gibi 9'da şu an birazcık daha hızlı. Bir tık daha azaltıyorum. 7.5'a aldım. Bununla mesela bu hafif şeyle çok güzel nokta çalışması yapılır. Zaten burada da birazdan göreceğiz. Şeyi azalttıkça, gücü azaldıkça daha böyle yavaş vurduğu için noktaları elde ediyoruz. Ductwork çalışması olmuş oluyor. Evet, bir bakalım şimdi ne çıkmış. Tamam, her neyse. Şimdi açık ara görüyoruz ki çizgilerin netliğine bakar mısınız? Yani burada zaten çok düz çizgi çizmeye çabalamadım bu arada. Onu tekrar belirteyim. Hiçbir şekilde bir boşluk yok. Çok net bir şekilde, randımanlı bir şekilde çalışıyor makine. Şimdi neydi bu makinenin ismi? Onun adı Thomas. Thomas. Yani, Thomas markaydı. Ne bu ya? Çok ilginç isim koymuş adamlar. Rotary'nin en uygunu oydu ben baktığım. Ne kadar aldın? 450 liraydı. Rotary'ler normalde biraz pahalı oluyor ya bobinliğe göre. Evet. Gibi. Ben öyle bir kıyaslama yapmıştım. 450, evet. Bunun da sistem çok farklı bu arada. İlk defa görüyorum. Böyle mi açılıyor? Ha, tersine doğru açılıyor. Allah Allah. Çok değişik şeyler var. Biraz zor giriyor olabilir. İyice açacağım mı? Deneyelim. Bastırman lazım. Hadi ya. Şimdi bir şey olacak, emanet mi? Yok. Şöyle yapalım. Şeyi sen yap. Orada hem siz de Murat'ı görmüş olun. Merhaba. Murat dövmeye dediğim gibi işte küsmüştü.
Geri öyle. başladı. Dur şurası silelim şurasını. Şöyle bir şey var. Hani sen dedin ya hani ucuz makinelerle de yapılabiliyor. Ama yani fark ortada şimdi. Yani anladın mı? Evet. Şu en uygunuydu. En ucuz olan makineydi. Benim ilk makinem. Evet. Ki ben onunla çalışırken de böyle arkasından elektrik kıvılcımlar çıkıyor, bir şeyler oluyor falan, sürekli rahatsız ediyordu. Hem sesi hem işlemesi falan. Ama yani bu makinenin farkı çok ortada. Ortada. Ya ben şey olarak gidelim Çin malı alalım demiyorum zaten. Mesela bu işte o setlerin içindeki, güvenilir olmayan setlerin içindeki dandik makine. Ben sadece diyorum ki dövmeye yeni başladıysak gidip böyle, ya tamam burada çok iyiydi ama mesela Neotat da iyiydi. Benim diğer bobini de iyiydi. Şimdi zaten buna da bakacağız. Bence bu da fena değil. Sadece ilk aşamada maddi durumumuz el vermiyorsa, yani bu işe kendi imkanlarımızla başlıyorsak, ailemiz destek vermiyorsa, ki ben bu konuda bana ulaşan kardeşlerimize şey sözü verebilirim. Eğer aileniz bu konuda size destek vermiyorsa ailenizle yani en azından telefonda konuşup kendi bu iş konusundaki pozitif taraflarını, işte kendi yolumdan bahsederim. Bu işte başarılı olacağınızdan, yani arkanızda durması gerektiğinden falan bahsederim. Ama bu konuları bile konuşamayacak derecede size destek vermiyorsa bu konuda, gidip de işte bu makineyi ilk başta almanız zaten sizi çok yıpratır. İlk başta biraz orta segment alırsınız. Kazanmaya başladıktan sonra bu tarz bir makine alırsınız. Yani Stingray gibi, işte Hawk gibi. Hele Hawk konusunda zaten söyleyeceklerim çok çok daha farklı. Evet. Hem yereceğim hem gömeceğim gerçekten. Hawk'la aramızda sevgi nefret ilişkisi var. Beni gerçekten yıprattığı Hawk dediğin tam olarak. Hawk şu makine. Tekrar gösterelim. Kalem şeklinde. Şimdi bunların bir sürü markası da oluştu. İlk başta sadece Hawk markasının pen modeliydi bu. Hawk'ın normal şu şekilde L şeklinde de bir makinesi var. Bu onun pen modeli, yani kalem modeli. Sonrasında işte farklı şeyler çıktı. Farklı markalar farklı kalem modellerini çıkarttı. Ama Hawk onun orijinali. Şey gibi düşünün. Yani böyle söylemek de diğer markaları şey yapacak ya. Nike'la Nix'e gibi düşünün ama değil yani öyle değil. O makineler de kendi içinde iyi. Şey gibi yine. Stingray bu Alman malı orijinal 2 sene 3 sene garantili bir rotary makineyken Neotat gibi düşünün. Yani aynı şekilde rotary bir makine ama aralarında kalite farkı var. Böyle bir durum. Şimdi bunun iğne ucu çok şey geldi. Bunu bir ayarlayalım. Diğerlerinden şu kısmı daha kısa. Kısa olduğu için iğneyi bir ayarlayacağız. Ve yetmiyor bile. Bu videoyu paylaşırken bir de bütün bu makinelerin kullandığın iğnenin falan bence ismini yazalım aşağıya. Çünkü çok fazla yabancı isim kullandık. Yabancı kelime kullandık. Of ya, bana külfet. Tek tek altına yazacağım falan. Ve ben bundan para almıyorum, anladın Sen mı? onu mu düşünüyordun yazalım belki? Of ya. Neyse, bunun şey var mı? Lastikle böyle sabitleme yeri yok değil mi? Bu şekilde çalışıyor. Var tabii var. Sabitlenmesi yani gerekiyor mu? Tabii gerekiyor ya. Şurası da. Tamam, O sabitleyelim. clip kordu çıkarıp tekrar şey yapabiliriz. Tamam. Oradan. Ha, şuradan yapabilirim. Şöyle, şu şekil. Yine clip kordu çıkarmak gerekiyor. Ha, şu tarafa yapman gerekiyor. Tabii. Error verdim artık. 5. makine mi bu? Dur. Şöyle bunu da sabitliyormuşuz arkadaşlar. Ben şöyle tek bir tane yapayım. Bazı makinelerin gücü çok fazla olmadığı için, ya bazen, ben şu an bunun için bir şey söyleyemiyorum, denemedim ama şöyle 2 tane yaptığınızda yani zorluyorsa bunun bir tanesini lastiğini şöyle alabilirsiniz. O zaman daha az zorlar. Yani amaç zaten sabitlemek iğneyi. Hadi bismillah. Şimdi 7,5 daha. Wow. Wow. O dönen kısma bakalım mı? Açıklaya tamam. bir de. Tamam. Onu sen beraber açıklayalım. Yani farklı bir sistem. Ay, sabitleme yeri çok farklı bu arada. Hani şu şekilde döndürülüyor ya. Böyle elim ayağım birbirine girdi. İyice sabitliyorum.
Evet, bu biraz ilginç bir makine arkadaşlar. Sesi de sağlam çıkıyor böyle hani Dragon, Stingray gibi. Şimdi Murat diyor ki mesela şu bizim Neotat diye gösterdiğimiz makinenin, yani rotarinin mantığı, dönen bir makine sistem var içeride. İğneyi de buna göre ileri geri yapmasını sağlıyor. Burada dönen makineyi böyle düz bir sisteme yani dahil gibi etmişler. saatte mesela yelkovanın olayı var ya, bir sürü hani makara var. Evet. Bunu bir şekilde içeride dönen bir sistem var. Aynı şurada olduğu gibi. Şöyle dönüyor. Fakat bunu ileri geri yapmasını sağlıyor. O da çizgi daha düz belki çıkmasını sağlıyor olabilir, değil mi? Aynen öyle. Yani bunun iğnenin hiç böyle sağa sola kaymadan öyle olması. Ama gerçi burada da şöyle bir şey var. Yani kendi ekseninde böyle bir hafif bir yalpalama durumu var, evet, değil mi? Bir yakınlaştırayım. Şöyle gösterelim. Şöyle, yani dümdüz çıkmasındansa şöyle olması tabii iğnenin yalpalaması anlamına geliyor. Tabii bu şurada nasıl bir sistem oluyor? Aslında burada çok fazla böyle aman aman bir çok yalpalama yok. O, biliyor musun? Evet. Yamulma var ama ben onu çok fark ettim. Bir yapalım bakalım, deneyelim. Tamam, deneyelim. Şimdi bu şimdi şeyi ayarlayamıyorum, dur. Allah. Ne kalacak ya makine? Tamam. Terse doğru açılıyor bu arada, o yüzden ben biraz oldum. Ama sesi canavar. Böyle hani güçsüz bir makine gibi çıkmıyor sesi. Evet. Deniyoruz. Bir dakika. İğnenin ucunu şu gidiş mesafesi biraz farklı olduğu için, uzun ince olduğu için mesela durdurduğumda bazen bu şekilde görünüyor ya, diğer durdurduğumda içinde kalabiliyor. Yani şuradayken şurada kalabiliyor makine. O yüzden bu bana biraz kısa geldi. Bu arada kişinin kendisiyle alakalı. Ben iğnenin ucunu görerek dövme yapmaktan hoşlanıyorum. Bazıları tamamen böyle çok milimlik görse de yeterli olabiliyor. Benim biraz görmem lazım. O yüzden şöyleyken ayarlayacağım. Ya bana az önceki kısa geldi. Tamam. Bu da çok fazla ama bunu kontrol edebilirim diye düşünüyorum. Bunda da hiçbir tutulma yok. Ay korktum. Deriyi tutun arkadaşlar. Ben işleyişine açıkçası beğendim. Bir silip bakmak istiyorum. Tık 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 tık. Oo. Murat. İyi mi? Seni yedim Murat. Çünkü bak burada hemen işte arkadaşlar sizin düştüğünüz şeye düştü Murat'tan. Kaliteli olması parasıyla alakalı gibi düşünülüyor. 450 liralık makinenin işleyişi 3000 lira diye. 3750 de olabilir bu arada. 3000 lira diyelim. İşleyişi. Hatta bu daha net. Sorun sende mi diyorsun yani? Nein. Öyle demiyorum ama makinen kötü değil. Yani gerçekten makine iyi işliyor. Ne desem bilemedim şu an. Yok çok sağ ol, ben anladım. Ya şöyle bir şey söyleyebilir miyim ben? Arkadaşlar ilk başlıyorsunuz. Çok güzel çizgiler attınız. Neyi? Çok güzel çizgiler attınız diyelim. Şu an video izleyenlere söylüyorum.
Çok güzel çizgiler attınız. Kesinlikle bırakmayın. Ama kötü yapıyorsanız da, mesela benim ilk çizgilerim çok çok kötü. Zorlayın, oluyor yani bir şekilde. Yani demek istiyor ki hiçbir şekilde bırakmayın. Yani Aynen. güzel çizgiler atıyorsanız ne dedin? Güzel çizgiler atıyorsanız zaten yardırın yani. Yardırın. Yani çizgiden ilerleyin ama kötü çizgi atıyorsanız zaten önce yine çizgiyi halletmeniz gerekiyor. Sabredip yine ilerleyin. Aynen. Yani hele ki böyle bir işte diğer işlerde, çalıştığınız işlerdekinden daha güzel vakit geçireceğinizi düşünerek ve daha az çalışıp daha çok para alacağınızı düşünerek hareket edecekseniz, başka bir şansınız yoksa, bu meslek dışında başka iyi bir meslek seçme şansınız yoksa kesinlikle bırakmıyorsunuz. Şimdi gölgelerine bakalım. Sadece tek sorun hala benim şu iğne şeyini ayarlayamamam. Bir dakika. Ayarını bilmediğim için. Ay Allah Allah. Evet, şu an için. Allah Allah. Dövmeci imana geldi Allah. Sinirlerim bozuldu artık. Niye dövmecileri iman? Dövmeciler imansız mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım, tartışma. Sen dövmecilere ne demek istiyorsun? Allah'ım yarabbim. Yorumlarda görürüz. İstanbul'a taşınacağım, yalnız mı sıçacaklar? Yemin ediyorum beni lime lime doğrayacaklar. İlk yorum ben yapayım. Bir dakika, biraz azaltmam gerektiğini fark ettim. Bakın. Yine su gibi işliyor, yani takılmıyor. Önemli olan bu arkadaşlar. Oha! Murat bana makineyle satsana Murat. Arkadaşlar gölgeyi nasıl yaptı? Sonra vay efendim ben niye gölge atamıyorum, ben niye... Yok bu arada Murat hem resim yapıyor, birazcık Şu an evet. hem resim yapıyor, hem gitar çalıyor, müzik yapıyor, sesi güzel, hem de İngiliz dil edebiyatı mıydı? Onu yapıyor. Arkadaş bir de dövme yaparsa zaten başkalarına bir şey bırakmayacak. Resimde de, yani dövmede de birazcık gelişsin yani. O kadar iyi başladı sonuçta. Hiç kimse hemen yapmıyor en iyisini. O yüzden Çok teşekkür ederim. gömdüm yerdim mi böyle değil. Şu an ne aşaması bu? Ama bir şey söyleyeyim mi? Makinen çok güzel. Bir deneyim şöyle bir bak. Normalde de deneyim. Abi gerçekten güzel çıkarıyor yani. Şimdi bakın hiçbir ses bulunması yok. Çok iyi. Çok da beğendim. Çok da mutlu oldum. Evet. Gerçekten 450 lira için bayağı iyi. Benim Neotat'tan çok daha iyi. İşleyiş olarak. Bu arada hani hiçbirine farklı bir şey yapmıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Zaten bu konuda size niye yalan söyleyeyim. Hiç kimseden sponsorluk da almıyorum. Sadece sizin iyiliğiniz için yapıyorum. Hepsinde aynı işleyiş yapmaya çalıştım. Şu zaten kötüydü. Hani o makineye at Murat. Aynen, gerçekten. bayağı kötü. Ama diğer makinen gerçekten çok iyi. Bayağı şanslısın. Ne demiştin ismin ya? Thomas, aynen. Thomas. Onun da Thomas linki. diye mi yazılıyor? Aynen. Neyse alta yazarız dedin değil mi? Evet. Tamam, şimdi pen'e geldik arkadaşlar. Pen'le bitiriyoruz artık işi. Dediğim gibi pen'le ilgili çok şey konuşmak istiyorum. Evet. Şimdi pen alırken, yani şuna para veriyorsanız zaten, ki benim aldığımda 4 müydü? 400 müydü neydi? Gidip de şöyle bir makine adaptör almayın. Yani buna para ayırıyorsanız bunu da alın yanında. Şey de olabilir ya bu arada, 3750 bu olabilir. Bu 1000 lira mıydı neydi? Yani bu adaptör bayağı pahalı. Ama makinenin kendi adaptörü olduğu için daha farklı bir şey almayın. Bunun sistem şu şekilde. Clipcord'dan biraz daha farklı bir girişi var. Sadece bunu takıyorsunuz. Bu adaptör ikiye ayrılıyor. Bunda 2 tane aynı anda makine kullanabiliyoruz. Bunun fiyatı o yüzden bir tık daha yüksekte. Teklisi de var bunun.
Bana kalırsa almışken birazcık daha şey yapıp 2 makine kullanacak şekilde alın. Gerek var mı? Yani 2 makine kullanıyorsanız var. Kullanmıyorsanız gerek yok. Şimdi adaptörün bir ucunu bulayım. Heh. Savaş alanına döndüreceğiz. Bunun da giriş şuradan. Evet, fiş takmamışım. Bir dakika. Ben o ara şunları çekeyim. Tekrar. Ya benim makine iyiymiş gerçekten. Niye öyle oldu? Mutlu oldum değil mi? Çünkü gerçekten iyi yani. Ve ben denemeseydik bilmiyorum senin makinenin o şekilde olduğunu. Şey diyor işte sallanıyor o yüzden bir çizgilerim sağa sola kayıyor diyordu ama yok yani kesinlikle onunla alakalı bir şey ben göremedim. Tabii şimdi biz yapay deride deniyoruz ama gerçek derideki durumuna da bir bakmak lazım. Her zaman işte yapay derideki gibi olmuyor normal deride. O yüzden şimdi hani peşinden hani o konuda bir şey söylemek istemiyorum ama bana iyi gibi geldi. Şimdi bunda dijital bir gösterge var. Buradan ben bazen 9'da kullanıyorum. Daha böyle yağlı derilerde 11'e çıkarıyorum. İşte falan filan. O tamamen size kalmış. Şimdi 9'da deneyeceğiz. Bunun da sesi bu şekilde. Oldukça sessiz. Başlayalım. Ben bu makineyi seviyorum. Alma sebebim daha öncesinde çok uzun saatler şey kullanırken, bobinli kullanırken sağ elime birazcık sakatlamam oldu arkadaşlar. Bu tarz bir makine almam gerekiyordu artık. Ya tutuş benim için önemliydi. Çünkü diğerini şöyle tutuyorum ya. Size bahsettiğim tenisçi dirseği yaşamanız çok mümkün. Gücü buraya verdiğiniz için. O yüzden böyle bir makine alma durumunda kaldım. Ve birazcık da özendiğim için. Bununla ilgili de İzmir'deki bir arkadaşıma sorduğumda ya dedim ben halk pen almak istiyorum. Dedi ki makine çok güzel, işleyişi çok güzel ama dedi iğneleri çok pahalı ve iğnelerin içinde yani 10 tane falan da o zaman şimdi 20'ye çıkarttılar farklı markalar. Bozuklar da çıkabiliyor dedi. Yani çünkü bunlarda iğneyi ayarlayamıyorsunuz. Bu arada ben bir tane tabii bunların iğneleri çok pahalı olduğu için kullanılmış bir iğneyi yıkadım az önce. Yani onu söyleyeyim. Bunlarda iğnenin yönünü, şusunu, busunu hiçbir şeyini ayarlayamıyorsunuz. Mesela diğerlerinde şu olay var ya. Mesela şunu çevirirsiniz kendi içinde. O zaman ortaya gelir. Mesela iğnenin tam ortadan çıkması gerektiği için. Ama bunda öyle bir döndürme sistem yok. Bunda neyse o. Onu kullanmak zorundasınız. Bunun kendi içinde bir git gel mekanizması var. Evet içinde bozuklar da çıktı mı çıktı bu zamana kadar. Yani yapıyorum mesela dövmeyi. İşlemiyor falan. O zaman gidiyorum iğne değiştiriyorum falan. Neyse işte ses bu şekilde. Bunun iğnesinin giriş çıkışlarını şöyle çevirerek şurada bir ayrılma noktası var. Çevirerek ayarlıyorsunuz. Şöyle yaptığınızda sağa doğru çevirdiğinizde iğnenin ucu daha fazla çıkıyor. Şimdi bir işleyişine bakalım. Evet. Bir silelim bakalım. Ay. Yapay deride de dövmeyi silmek kadar lanet bir şey yok. Vuruş olarak daha soft olduğu için tabii ki de hani sesinde değişme yok. Zaten hani sıkıntı yok ama Stingray ve senin makinen kadar, Thomas kadar net ve keskin çizgiler fark ettiyseniz çıkarmadı.
Çünkü ben yine bu makineyi almadan önce bunu bana bir kişi söylemişti fakat ben yine dinlememiştim. Çizgilerde bobindeki kadar ya da diğer rotary makinelerdeki kadar net çizgi çıkarmadığına dair bir duyum almıştım. Ama şey ya, artık hani marka takıntısı ya, hani zannediyor musunuz sadece ayakkabıda oluyor. Dövme işinde de var yani. Daha iyi bir makinenin işte daha güzel olacağını işte özendim ve aldım. Hani insanların bunu almamı istememesinin sebebinin benim gelişmemi engellemek olduğunu bile düşündüm. Buradaki bir arkadaş daha alma demişti. Ve çizgilerini bununla iyi yapamıyorum demişti. Ben yine onun kendi çizgileriyle alakalı diye düşünmüştüm. Ta ki yakın bir zamanda sırt bölgesinde çok net bir dövme yapana kadar. O dövmenin hem yapılma alanı çok şeydi, zordu bir düz çizgi dövme için. Hem de pen makineyle öyle bir alanda, yağlı bir alanda düz çizgi çizmenin çok zor olduğunu kendim deneyimledim arkadaşlar. Ve bunu ben mesleğimin 7. senesinde söyleyebiliyorum. Çünkü yeni oldu bu olay. Ve sonrasında bobinliğe, yani şu bahsettiğim makineye geçişi yaptım. Çizgi dövmelerinden bahsediyorum. Gölgelerde kesinlikle çok güzel bir dövme makinesi. Fakat çizgilerde aynı randımanı sağlamıyor. Bu bende de olmuş olabilir, bilemem. Ama mantığı şöyle düşünebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Kalem gibi tutuyoruz. Ya bu arada o benim sorun yaşadığım dövmeden önce kalktım erkenden. İşte ayna çıktı alıp üstünde çizgi çalışmaları yaptım. Çünkü düz bir dövme yapmadan önce elinizi alıştırmanız gerekiyor. Parmak kaslarınızın hepsinin ısınmış olması gerekiyor. Bunu yapmama rağmen o dövmede biraz sorun yaşadım. Ya müşteriyle ilgili bir sorun yaşamadım. Tamamen kendi içimde bir sorundu bu arada. Çizgiler istediğim düzlükte değildi ve sırtta kaymalar oldu. Yani şu olayı bununla yapmak zor. Daha böyle ağır, elinizi dolduran bir makine olması lazım. Ağır. Yani çizgi yaparken böyle yalpalama yapmayacak ağırlıkta bir makine kullanmam gerekiyorken penle bunu yapmaya çalıştım. Çünkü uzun zamandan beri sadece pen kullanıyordum. Sonrasında birkaç dövmeci arkadaşla daha konuştuktan sonra sen niye çizgileri penle atmaya çalışıyorsun ki dedi. Yani bu sorun sadece bana ait değilmiş. Yine hani yorumlarda bununla ilgili konuşmak isteyen dövmeciler varsa konuşabiliriz ama ben bunu kendim deneyimlediğim için bu şekilde söylüyorum. Ve çevremdeki insanlar bu şekilde söyledi. Gölgede mükemmel. Çünkü bu arada bu da rotary makine olarak geçiyormuş. Böyle çok soft gölgeler atabiliyorsunuz. Böyle titreşimli gibi düşünün. Yani hele büyük ve realistik dövmelerde halkla yapabileceğiniz harika şeyler var. Ben hani bu konuda halk kötüdür asla diyemem. Ve kullanım açısından da mesela diğerinde iğneyi çıkarıyoruz, takıyoruz falan ya. Aslında bu insanı üşengeçleştiriyor. Yani sürekli elinizde bir tane iğne var, çıt çıt yapıyorsunuz ve hemen dövmeye başlayabiliyorsunuz. Bu insanı tembelleştiriyor ve zaman da kazandırıyor aynı zamanda. Ama iğnelerin birbiri arasındaki orana baktığınızda mesela bunlar halkın kendi iğneleri, 10 tanesi 200 lira gibiydi galiba, 180-200 lira, yani tanesi 20 liraya tekabül ediyor, 15-20 lira diyelim. Farklı markalar var, yine iyiler var arasında. Fine Art olsun, yine Dragon'un kendisinin var, Golmero'nun yine kendisinin var. Onlardakilerde de 20 tane oluyor aynı fiyata, yani 150-200 liraya. İçinde 20 adet bu iğneden alabiliyorsunuz. Tanesi işte hesaplayın artık. Ama diğer iğnelerde paketinin içinde 50 tane oluyor. Ve o iğneleri yine 150, maksimum en kalitelerini 170'e falan alıyorsunuz. Yani aradaki oran çok farklı. O yüzden hani böyle bir makineyi aldığınızda sürekli olarak bu iğneye para vereceğinizi unutmamanız lazım. Yani benzinli bir araba almak gibi. Tamam, alıyorsunuz havalı bir arabayı, paranız yetti aldınız ama sürekli içine benzin katmanız gerekiyor. Bunlar önemli şeyler. Deneyimleyip test ettim. Hani şu an alır mıydım? Bir ara da böyle bir sorun yapıyor bu arada. İğne kendiliğinden atıyor. Mesela şu an çıktı. Şöyle yapıp yapmam gerekiyor.
Bunu her zaman yapmıyor ama ara ara çat atıyor. Çok böyle ince bir işçilik yapıyorken böyle bir şey yaşarsanız yandınız. Dediğim gibi bakın gölgelerinde ve dolgularında asla bir sorun olduğunu söyleyemem. Çok realistik işlerde çok güzel sonuçlar alıyorsunuz. Çünkü vuruş çok soft. Soft vuruşlar yapıyor. Yani şöyle mesela iğneyi iyice içine soktunuz diyelim. Güzel bir gölge iğnesiyle. Şu an ben yine RL kullanıyorum, çizgi iğnesi ama. Çok güzel gölge çıkıyor. Ama çizgide yani çizgide de kötü değil. Mesela şurayı yine yapayım. Ama şeyini yükselteyim. Mesela 12'ye çıkarttım şu an. Hızlandırdım. Düz bir çizgi çizerken kontrol etmek ağır bir iğneyle makineyle kontrol etmekten biraz farklı. Sadece onu söylemeye çalışıyorum. Çizgilerde çok iyi değil. Son olarak bir de bu makineyle ilgili söylemem gereken şeyi söyleyeyim. Böyle çok küçük bir alandan, abartısız söylüyorum, 10 santimetre bile değildi. Şu şekilde ucunda iğne varken düştü arkadaşlar. Şöyle düştü. Bobinli de falan ben asla böyle bir sorun yaşamadım, bilmiyorum. Hani bir şey çıkar. Mesela rotaride de şunda da genelde yere düşürdüğünüzde şurası çıkar. Şu kısmı takarsınız. Çok böyle bir sorun yaşadığımı hiç hatırlamıyorum 7-8 senedir. Bunda şöyle düşüp bozuldu makine ve işte tamire gitti. Aldığım yer Almanya'ya gönderdim. Arıyorum 2 aya bir, asla cevap gelmiyor. Yani belli bir sürede vermediler bana zaten. Bayağı psikolojik olarak bunalıma girdim. Hani iyi bir makine kullanıyorsunuz, eliniz ağrımıyor falan ya. Onun işte verdiği rahatlıktan sonra bobinliğe geri dönünce bir ne oluyorum? Oldu. Şey gibi oluyor. Mercedes binip Şahin'e geri dönmek gibi zannediyorsun ilk başta. Ama şu an dediğim gibi 150-200 liralık bobinli bir makine kullanıyorum. Çünkü çizgileri daha iyi çektiğine inanıyorum. Nedenini de açıklayayım. Sistem şu şekilde birbirinden farklı. Rotary'deki ya zaten pendekinin sebebini açıkladım. Tutuşu kolay ama kontrol etmesi zor. Şu olayı kontrol etmesi zor, ağır olmadığı için. Elinizi ağrıtmıyor evet. Ama çizgi çizerken de bir şeyin sabit olması gerekiyor ki kontrol edebilin. Bunda da mantık şu. Bobinli de yine az önceki şundaki sistem gibi ileri geri sistem var. Elektrik buraya itme gücü veriyor ve olay sadece iğnenin ileri geri gitmesi. İleri geri gittiği için düz çizgiler çıkıyor. Yani diğerindeki o milimlik de olsa yalpalama payı bu şekilde bobinli makinelerde olmuyor. Bir deneyelim gene. Demek istediğim şeyi şöyle göstereyim. Sonra bırakayım artık. Şöyle yapalım. Şeyi beğendin mi bu arada? Birbirinden farkını. Evet. Mesela Hulk'la ilgili ne düşünüyorsun? Hulk biraz soft oldu. O herhalde sudan mı yoksa çok iyi işlemedi yani. Neden o? İşte çizgide istediğin randımanı belki 9'da yaptım. Belki hani makineler arasındaki hızda. Mesela bu 9'da çalıştığında bu hızdayken yani kendine daha sert vurabiliyorken bunda aynı hıza ulaşmam için 11'de çalıştırmam gerekiyor olabilir. Yani birbirinden farklı olabilir. Hepsi aynı hızla çalışacak diye bir şey yok makinelerin. Şunu da göstereyim. Ama dediğim gibi haklısın. Çok soft kaldı. Evet. Gölgelerde çok iyi sonuç verir ama çizgilerde şundaki kadar iyi sonuç vermedi. Bahsettiğim sistem şu. Yani ileri geri gidiyor olması. Şu olayın sadece bunu yapıyor olması. Rotary'de dönen bir mekanizmadan ileri geri yapıyor. Evet. Her neyse. Umarım sizin için
açıklayıcı olmuştur. Umarım dövme makinesi üreticileri beni öldürmez. Öldürürlerse bilin ki bu video yüzündendir. Ya sen sadece senin deneyimlerini paylaştın. Evet, yani benim öyle fikrim. Evet. Şey de olabilir mesela, çok farklı insanlar hayır böyle düşünmüyorum. İşte ben asla işte bu makinede sorun yaşamadım ya da şu makine sorunlu ama sen buna iyi dedin de diyebiliyor olabilir de. Ama dediğin gibi bu benim kendi deneyimlerimde. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Yeni dövme videolarında ve farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şuradan hadi bir bay bay yapalım. Bir saniye. Murat'a da çok teşekkür ederim. Rica ederim. Hadi bye. Bay bay. Bay bay.